Yabrasa mi kada kayo ay nakabsat iti pabindisyon ni Apo Diyos. Ken kastamot iti parabor na. Sapay kadita, danunan na kayo dahil iti nga programa nga napnuan iti kinabilag iti pamati. Ken adaan iti nasudi a kapadasan kini Apo Diyos. Ken iti dahil iti kabsat nga gundaway, kada kayo kabsat nga agbibuya iti Facebook sa dinumantian nyo, kablawan da kayo, way iti nakabsat. Kit oray pa idanon mi ti pang nang kablaw mi dita sugpon, dinagapan ni Pastor Neil nga nangasaban, no, da kayo kakabsat ket agbibuya kayo dita iti Facebook, kablawan da kayo ni Apo Diyos, kasama tinayat nga mayor dita sugpon. Ken kada kayo ay nakabsat nga ada ditoy Northern Luzon Mission nga makawa da ito'y nga lengguwahe, iyabrasa mi met kada kayo iti panang kablao mi kakabsat. Agyaman ti kundaway, Pastor. Kada tayo ni Pastor Neil ay ito nakabsat. Thank you, Pastor. Kaya't may kakabsat, ngay kablao mo, kadigiti kakabsat, may iti balasiw iti tao, adin numan kakabsat iti ayan nyo, tagkikinawatan tayo mat kakabsat iti lingwahe, ni Apo Diyos, iti makada-kada kayo amin, kabayatan, nga makinadal kayo kakabsat, dahil ito'y nga sasaw ni Apo Diyos, nga iso ti mangpapigsa, iti pamati tayo, ken panakamu tayo, dahil iti mapaspasamak kakabsat, iti kamaudyanan ng alaldaw, ken digiti panawon kakabsat iti sursurat ni Daniel, iti tiyempuda, nukas ano ngayon gagayad na Apo Diyos isuda, Pastor. Iti daytoy kabsat gundaway ket adda tayo iti may kapito nga adal tayo kabsat iti eskwela sa Batina. Iti paulo na daytoy manipod iti rukib dagiti leon nga agingga iti rukib itanghel. Daytoy ay nakabsat ket kapadasan daytoy ni Daniel. Tano, kikitaan tayo ay nakabsat iti libro iti Daniel, adda iti chiastic structure da iti Pastor, nga manipod 2, agingga iti nakabsat iti 9, adda iti kabsat iti ayan iti chiastic structure na. Kaya dito ay kakabsat 6, iladawan na dito ay nakabsat iti panaki gubal, iti napintas nga dangadang ni Daniel iti rukib tilyon nga hanpulos na dangran. Ngayon sakbay tayo agtuloy, agdumog tayo, tagkararag tayo. Bendito nga Diyos, gundaway manen nga sukimatan mi dagiti sasaom. Ipanek mo man kada kami Apo iti kinapudno. Imulam kadagiti puso mi, dagiti prinsipyo nga mabaliming anuruten, kabayatan iti panagururay miken ka. Nang nangruna, kidawod mi Apo, iti panangidalan ti Espiritu Santo, dahiti nga panagadal mi. Dahiti natauan nga panakaammo ket nakurang, ngam nulumungog kada kami ti Espiritu Santo, agbalin nga nalawlawag, dagiti banbanag, nga may pataros, dati Espiritu Santo, iso mangidaldalan. Agyaman kami, iti panangdengeg mo, iti kararag mi, itinagan ni po mga Jesus. Amen. Amen. Ay ito nakabsat, dahito'y nga adal tayo ket kapadasan ni Daniel. Iti ayan iti leon. Ket kitante man iti panglukat nga teksto tayo iti dahito'y nga gundaway kakabsat. Dahito'y ket masarakan iti Daniel 6, versikulo 4. Dahito'y kakabsat iti pagpunganan, iti adal tayo, iti dahito'y nga aldaw, una na, iti kasta, dagiti presidentes, ken pangpanguluan, nagbirbirok da iti puon, ti darom, ama ibusor ken Daniel, may papan iti pagarian, ngam dida nakasarak iti puon ti darom, wenno pamabasulan, agsipod ta isu matalek ide, awan met ti anyaman abidot, wenno pagkurangan, an nasarak ken kuana, dahito Pastor iti kinamatalek ni Daniel iti tiyempuna. No, kitante dito ay nakabsat, iti kapitulo 6 iti Daniel, ket mangted iti ladawan kada tayo, no anya iti kauneg ti pamati ni Daniel. Tanukit kitante dito kakabsat, dito nga pamati, ket mapan ore man pay
kanon iti leon isuna saan lang kakabsat nga paglikodan na iti Dios. Ken no makita tayong madayta nga kabsat kalpasan na iti pasamak daytoy iti kinamataleg ni Daniel iti Dios nang ted iti napudno nga panagsaksi ken ni Ari nga Dario. So daytoy no kita nyo daytoy kakabsat may isa daytoy nga kapadasan iti panangidalan ni Apo Dios kakabsat. Babaen iti panangtengel na kadagiti leon nga overnight nakiturog ni Daniel kadagiti narungsot nga lilyon ay ito nakabsat. Ngam, Pastor, kita naman, anya kadi iti pagrebengan ni Daniel. Nuapay nga inaramid nga kastoy, tadajay teksto tayo ay ito nakabsat, insarakan da ni Daniel iti pangidarumanda kenkwana. Apay takas talaon na yun, Pastor, no daytoy nga gundaway nga insarakan da, no kuma insarakan da ti abot, no kasano nga madadael Daniel. Kadi no adda nakita da nga basit nga abot, iti inarami da binarrinaan da bay. Tapno lalo nga lumawa daytoy. Kamanya kadi ti pagrebengan ni Daniel, Pastor. Kita nyo, kabsat, sakbay ko nga ibaga iti maysa nga pagrebengan ni Daniel, nga adulat ta gamin digiti tattao nga mangsipsipot ken kuana. Di kadi? Apay nga sipsiputan da isuna. Mabalin ka kabsat nga iti function na, uno iti pagrebengan na, isu nga kayat da nga dadaelen isuna. Gamin no nababa ka kabsat isuna da ita nga tiyempo, handa nga dadaelen. Right. Ngam gaputan na nga to, isugat dadaelen da. Ngam apay ka kabsat nga ni Apo Dios, inted na dayto nga function ken ni Daniel. Mabalin ka kabsat nga dayto ket gapu iti kinamatalek na. Isu nga kunana iti Daniel chapter 6 verse 2. Kunana, ket iti nga tuwenda talo a presidente amay sa kadakwada ni Daniel. Tapno dagijay a pangulwan mabalinda ti agipadamag kadagitoy ket iti kasta ti ari awan kuma ti madadael ken kuana. Isu nga may sa kabsat nga function dito ni Daniel ket may sa isuna ide nga presidente. May sa nga nangato isuna kabsat iti kasasaad na iti daytoy nga lugar nga ayan kakabsat nga nangipatugawan na Apo Dios ken kuana, Pastor. So nga, nung makita tayo nga roden daytoy, ito nga kagayem ken kakabsat. Daytoy inted ni Apo Dios nga pagrebengan ni Daniel ket maysa nga nangato nga saad. Tanukit kita ante daytoy nga kasko natatay ni Pastor dati ko madagiti gobernador. Isuna ket adda di ngato. Nga to pay. Nga ngato pay kabsat. Isuna iti mangkit-kita kadagito edad ti baba nga gobernador. Isu ka kabsat iti kangatuan. No kitkitante ko matatta, Pastor, kasla isuna iti kangatuan nga administrador ni Ari nga Dario. O ito nga kabsat. Ket daytoy iti nangted kinkwana iti gundaway nga apalan dagiti babaen na. So nga talo na parang perdida. Well, so nga kastalaw na iti palang perdida, di ba? Kasta mo na duma, Pastor, ti magpasamak, no dati agbalegi, kit ngumato, imbis nga agragsak, dagiti dati babaan na, nyarami din dadaelin data numanag. Na diti bagbagada nga crab mentality. Nga iso ti dakumo ya ti Ilocano na din, Pastor. Dakumo nga kapanunutan. Tanong nga to kung mga sayan, ipitan na, iguyod naman nga bumaba. No, daytoy ay nakabsat. Ket ngam daytoy gundaway mo ni Daniel kakabsat. Nga saan nga nagpalagguad no dugiti gundaway ni Daniel nga ipakita na itipudno nga mamati kadagijay mga akusar kanya na pastor ken oray pa kini Dario. Ta anya ti kunana pa pastor di bersikulo 3. Kunana kabsat. Idin daytoy a Daniel na naisangayan iti ngatuan dagiti presidente ken pangpangulwan agsipod ta adda ken kuana ti mangnibinibi nga espiritu ket ti ari pinanunot na nga isaad iti ngatuan iti amin a pagaryang. Kinanyo ay nakabsat anya ti kunana dijay addaan ni Daniel iti espiritu. Anya nga klase daytoy kabsat nga espiritu nga sasaritaan na dito na santuan a kasuratan. Kunana dito ay tinakabsat, taad daking kuana ti
mangnibinibi nga espiritu. Ket ti ari pinanunot na nga isaad tingatuan iti amin iti pagarian. Kita nyo ay din nakapsat, addaan isuna ko na ti sabaling kapanaw, iti English ko na Daniel has an excellent spirit. Apay kakabsat, umununa pastor, no apay nga pilyenda oray no sa dino nga trabaho, dadya attitude. Laglagay ba nyo ay din nakapsat? Dadya attitude, ruko din na ano niya ti aptitude tayo. Yeah. Kenhan lang aday jay, no dikit di ipagarup ko pastor ni Ari nga Dario, adan isuna iti discerning spirit. Apay kakabsat adan isuna iti discerning spirit. Ngamin, insaad na ni Daniel nga isu iti mangipangulo. So nga, nang nangruna kakabsat, addaan iti panagtalag ken kuana. Hanay da kakabsat, no napintas kami iti attitude tayo, napintas iti pagpakita tayo nga espiritu di trabaho tayo ay da nakabsat, then adda ti panagtalag. Nang nangruna ay da nakabsat, iti likodan amin dayta, adda iti pagserserbian na nga Diyos as ibibiyag. Dayjay iti nakabsat iti gundaway. Anya pa'y pastor iti makita pa'y kini Daniel. Kita nyo kabsat iti ibagbagan na election tayo akas may isang function na ngay di isuna ket napuintaran akas may isang prime minister una na sa English isuna garod gagayang ben kakabsat kas may isang officer iti dayta kabsat nga pagarian isuna kabsat ket adda iti napintas nga integridad na akas may isang leader kakabsat isu nga dagiti tattao kas una ni pastor tatay kepadasen da nga guyuden gamgapo kakabsat iti kinamatalek ni Apo ni Daniel ken Apo Dios saan da nga nabalinan nga isuna ket naipababa. Kita nyo ay da nakabsat. Dayjay iti mangted ken kuana. Ket kalpasan na dayta, idin nga yung biro kanda. Anya ko na pastor, iti versikulo 4. Kunana, iti kasta dagiti presidentes ken pangpanguluan nagbirbirok da iti puon ti darom ang maibusor ken Daniel ang mapapan ti pagarian ngem di da nakasarak iti puon ti darom wenno pamabasulan agsipod ta isu matalek idi awan met ti anyaman a bidot wenno pagkurangan a nasarak ken kuana. Nya ko na pastor. Awan iti masarakan da nga pangidaruman. Awan met iti bidot nga masarakan da. Ngem nagtutulag da kabsat nga adda iti maysa nga mabalinda nga idarom. Babaen kakabsat da di panagserbi na iti Diyos na kakabsat. Ket iti kuan narami da daytoy nagtutulag dan ket napandan nga pinapirmaan iti ari. Anya kabsat iti ibaga na kabsat iti bersikulo 8 pastor. 6:8 daytoyen iti bagbagada nga linteg iti Medo Persia. Paglintegan nga saan nga babaliwan. Kunana kabsat ita o ari buwangayem tibilin ket permaam ti surat tapno saan ababalin abalbaliwan akas mayon nurot itilinteg dagiti Medos ken Persas isuas saan amabalbaliwan. So ito na na pinirmaan nga rod ni Ari Dario ti surat ken ti bilen. Kita nyo ay nakabsat? Haan pulos nga mabaliwan itilinteg. Dayjay itibilin. Ket nagsaknap dayta. Uray pa'y kakabsat ni Daniel na amuan na dayta. Ngawan iti sabali nga pagserbian da nulaang ni Dario. Kano daman makita da dayta iti nakabsat nga pagserbian da iti pagtungpala na dayta ket sa dino ay nakabsat mapan ijay ayan iti rukib dagiti liot. Ngem numan pa'y kasya iti nakabsat anya iti prayer life ni Daniel. Versikulo 10 pastor. Daytoy kakabsat iti inaramid ni Daniel. Idi naamuan ani Daniel at isurat na pirmaanen simrek iti balay na. Ket dagiti tawat isilid na silulukat da ama iturong iti Jerusalem. Ket iso nagparintumeng iti namitlo iti tunggal aldaw ket nagkararag ket nagyan ti sangwanan ti Dios na akas aramiden na ide. So daytoy kakabsat daytay prayer life ni Daniel. Daytoy ket ugali na gamin kakabsat nga daytoy iti kayat dagiti mangipababaken kuana nga isu ti maysa nga biddot na.
nga dayto iti pangikulbuan da kakabsat ken kuana tani Daniel kakabsat iti adal tayo nga ti ugali na kakabsat ket isu ket agkararag iti mamintallo iti maysa nga aldaw. Dayto kakabsat iti mangpatpatebker kini Daniel nga uray no anya iti aramiden da ken kuana gapo iti pamati na kina Apo Dios maaramid na latta iti agkararag ti mamintallo iti maysa nga aldaw so nga uray idaddan kakabsat tilinteg daytoy ket inaramid na latta nga han nga nagbutang pastor. So ano kita ang tingaro dito ay ito na kabsat ni Daniel kas ugali na agkararag mamintalo iti maysa nga aldaw. Sumango ka kabsat ijay Jerusalem. Anyan nga klase ti pamati. Itaglawlaw na nangaramid da itilinteg nga may busor kinkwana. Ngem haan nga dayjay itinangted iti amak kinkwana. Nudikid di nangted iti talged kini Daniel nga aramiden na dadi kadawyan nga aramiden na nga mapan iti oras ti kararag agparintumeng sumango ti Jerusalem ket agpakasi kini Apo Dios sa ito nakabsat. Ket saan lang nga dayjay kuna na di binasa ti lunokatan na po iti tama lang. Di mabaling ko mga aglumang tanuhan da nga makita. Ana ito nakabsat. Apay nga lukatan na pa eh. Apay talukatan na pa amo na mo nga datilinteg nga may busor kinkwana. Nga minarabid na inpakita na pa kaya nasawa na ito nakabsat. Dayjay panangipakita na ipakpakita na iti panagdaydayaw na iti Dios. Han nga ilumeng iti pamati na no dikid di impakita na no kasano iti kinatalged na iti Dios. Ispalin naman wino saan nga madadjay iti kinatalged iti pamati na kakabsat. Ken dadya conviction na ay ket siwaya-waya. Idin nga nakita ta pastor anya kunanan ituloy ta nga basana bersikulo 12. Ken bersikulo 12 nga agpababa. Idin nga nakita ta kakabsat anyan iti napasamak. Kunana kabsat itoy verse 12. Idin napanda nga masideg ket imbagada iti sango ti ari iti may papan iti naaryan abilin. Saan mo aya a pinirmaan ti maysa abilin nga tunggal tao nga agdawat to iti uray si asino at Dios wenno tao ti bayat iti 30 aldaw no dilaeng ken kaawari maibeleng to iti rukip dagiti leon ti ari simungbat ket kinunana dayta isu ti pudno a mayalubog iti linteg dagiti Medos ken Persias isu nga saan a mabalbaliwan. Kita nyo ay nakabsat. Hagi din, dito yan, awan sa bali nga pagdayawan. Ngam, nalabit ka kabsat, idin nga itad da nga surat, pagarupag hanga na panunot nga dako si Dario, pastor ni Daniel. Kaya di makita na, dadi gayim na, isumad gayam iti biktima. Kita nyo ay nakabsat, kat awan maramida na nata na pirmaan na. Taan yaman nga mapirmaan, haan nga may kontran pastor iti linteg iti Medo Persia. Ket anya ti kunanan iti bersikulo 13. Daggan niya kabsat. Iti kasta simungbat da ket kinunada ti saklang ti ari dayta Daniel ang nagtaod ka dagiti anak ti pannakakayaw ti Juda di nakainkankano o ari uray iti bilin a pinirmaam no diket aramiden na ti panagdawat na iti mamintlo iti tunggal aldaw. So kahit nangasawod, sinipsiputan da nga talaga pastor. At that is piya. Ganyan ito nakabsat. Kat itatan, dahito ko na handa pa'y idinirektadan. Dahita nga Daniel. Kita nyo ito nakabsat, nga nakakayawan, nga nagaputi Huda. Apay, adda iti panagimon. Tapay dagito'y katribo ni Dario. Kat iti agbalin nga kangatuan, haan nga aggapo iti tribo da. No dikid di aggapo kadagiti kautibo nga naggapo iti Huda. Danyo ay nakabsat. Iso nga agririda. Iti kwan, anya nga bersikulon, pastor. 14. Kita nyo kabsat. Napintas. Ti ari nga rod, idi anangeg na dagitoy asasao. Daytay bilin. Kunana toy napaluksaw unay ket impamaysa na ti puso na ken Daniel tapno iso ispal nanto ket nagtrabaho aging gati lileneg ti init iti pangispal na ken kuana. So adda ka din naramidan na. Awan. Kita nyo kabsat ket kunana pay ito'y 6:15. Idin dagitoy atat tao nagurnong da anapan iti ari ket kinunada ti ari
amwam o ari nga isu ti lintag dagiti Medos ken Persas nga awan ti bilin ken lintag abuangayon ti ari amabalbaliwan. Anya ti kahit nasa awon nga ta pastor na to, dito ari nga talaga ke Wahan na nga han na may babawin. Wahan na may Pinirmaan nan kakabsat. numampay kayat nang isalakan ko man Daniel. Numan pa may kontra di gayom na. Ngam awan marami danan tapay. Silya daw. Napirmaan. At design rin na ko na nagkantis tampad nan. Ngam ituloy ta pastor, napintas na istorya na. Kita nyo kakabsat. Iti kasta ti ari imbilin na ket insangpet da ni Daniel. Ket intapwak da ti rukib dagiti leon. Dayto yung title ng eleksyon daw kapsat. Ti ari nagsao ket kinunana ken Daniel, ti Dios mo apagserserbyam akan kanayon ispalen na kanto. Kita ang pastor kita nyo ay na nakabsat. Daytoy pagano nga ari, bigbigan na daytoy Diyos ni Daniel. Tanong kita nyo kung na di kabsat, ti Diyos mo apagserserbyam akan kanayon ispalen na kanto. Nakita nyo ay na nakabsat. May isa daytoy nga nakitag dito yung teksto ko na ti Diyos apagserserbyam akan kanayon. Statesman ni Daniel, may isa kadagiti administrador na. Ngem, hanlaan nga na minsan nga nakita ni Dario nga ni Daniel ket agdaydayaw kina Apo Dios. Tapay kapsat, saan na mabalin nga ibaga, daytoy nga pannaw nga ti Diyos apagserserbyam akan kanayon. Ispalin na kanto, kan kanayon. Kaya nasa unay din nakapsat, uray pa'y iti lugar nga ayan ni Dario makikita na nga ni Daniel agserserbi ti Diyos. Amen. Kada kayo ay na nakapsat, kada tayo, makikita mo ilaan kadit, no, sa dino ti pagtrabahuan tayo, no, dati ti opisina, dati digital talon, dati tricycle, dati construction, anyaman nga sangay kakabsat, iti trabaho nga yan tayo. Makikita mo lang kadi dagiti tao nga agserserbi tayo iti Dios. Nga kaskid ni Daniel. Kalpasan na Daniel pastor, anyan iti napasamak. Kuna na kapsat, ket may sa bato nayeg ket naikabil itingiwat ti rukib ket ti ari siniluan na ti bukod na selyo ket ti selyo dagiti panguluan na tapno awan kumatan nyaman a mabaliwan a may papan ken Daniel. Iden ti ari napan iti palasyo na ket pinalabas na daydi arabe a nagayunar. Dimot na ipan dagiti gamigam ti musika iti saklang na ket awan ti turog ken kuana. Iden ti rabe bimmangon na nasapa una iti bigat ket napan a nagdardaras iti rukib dagiti liyawn. O, kita nyo ito na kapsat, nagdardaras. Kinita na, iti ebidensya. Kasi man lang ko confirmation pastor jay pamati ni Daniel nga ipagpakita na kinyana. Tapay kapsat, daytoy nga pagano nga ari, ag-expectar iti maysa nga milagro nga papasamak kini Daniel. Kita nyo ay na kapsat? O, no kumati panunot ni Dario, narungsot dayta nga animal, nga leon. Awan pulos iti pagbanagam, kanenda ka. Ngam winatwat na iti pamati daytoy nga ari nga Dario. Tanakita na ni Daniel. So nga nasapa unay. Kita nyo ay na kapsat hindi ka mo, nariwot pa siguro. Kung ino parbangon, nasapa unay, napanan iyan tirukib tilyon. Kat idi ko na ito nakapsat, anyan ti ko na di versikulo 20. Kita nyo. Dito yung kapsat, dito versikulo 20, ti panagkita ko ti pastor, no awan iti pamati, dito yung ari, iti pamati ni Daniel, handa ko mga ramidon dito. One. Ngam gapo kapsat, adat pamati na, kita nyo tinaramid na. Kat idi nakagteng ti asidag ti rukib ken Daniel, iso nagpukaw, tinakaladladingit at imak, ti ari nagsao ket kinunana ken Daniel, O Daniel, adipen ti sibibiyag a Dios, ti Dios a nagserbyam akan kanayon, mabalinan na ka nga ispalan ka dagiti leon. Iti kasta kinunan ni Daniel iti ari, O ari, agbiag ka kuma iti agnanayon. Anya nga pamatayin? Kita nyo ay ito nakapsat, dayjay, naispal ni Daniel. Babaen, so ano makita yung ay ito nakapsat, manigpod jerukib tilyon, aging gatirukib dagiti anghel. Naispal. Sino nang ispal? At dati anghel nga nagbantay kaya ten nga kapsat. Dayjay iti makita tayo dito'y kakapsat nga bersikulo. Kalpasan na dayta. Anyan tinapasamak. Permiti ungot ti ari. Dayjay
nang idarum ken kuana anya tinaramid na. Versikulo 24, Pastor. Kuna na, ket itiari nagbilin ket insangpet da dagiti tattao nang idarum ken Daniel. Ket impurwak da ida ti rukib dagiti leon, isuda dagiti anak da ken dagiti asawa da ket dagiti leon pinarukmada ida ket binungtul da amin dagiti tultulang da idi sa andapay ang nagdiso iti lansad ti rukib. Puna yan. Kaya nangasaon sinabat daan. Naway tinabadan, ay talaga sinipaw da kuan. Sinipaw da. Tapos pinisang-pisang daydan. Naway da nakabsat. Dito tayo nga makita no anya iti pasamak. Numan pa'y, Pastor, makita tayo dito, dagiti nang akusar kini Daniel, nagpuon iti panagsilos. Nang birok da iti abot, tapno iti kasta, ribaan da ti pamati ni Daniel, nga manda nagbalegi. Nangaramid da pa iti paglintagan, nga ti siya sino man nga agserbi ti Diyos, nga halangan ni Dario, ket mapan, iti rukib ti leon. Nga may ito nakabsat ni Daniel, nabirukan na itital na, ititing nga dagiti leon. Ay ito nakabsat, itaglawlaw tayo, ngumur-ngur iti kabusor, ngam birukan tayo kuma, itital na, gadakin ni Apo Diyos. Babayan iti si bibiyag, apamati tayo. Pastor, nga ti, mauding kapanunutan nga, ibatim ka dagiti kakabsat iti tao. Kita nyo kabsata, ito'y siyak no maminsan, siyak pastor kat may saak nga accuser. Nga mangbirbiro kakabsat iti pakaibabaan iti kabsat ko, wano iti pangpangulwen. No galik kakabsat daytoy kasapulan nga ikatet, takas kini Daniel, dayto nga aramid kakabsat, dayto nga ugali, iti pagtungpalan na, kat saan nga nasayaat. No met datayo kakabsat, dagiti aramidan da iti abot, wano biddot, iti sangwanan, dagiti padatay nga tao, ikarkararagan tayo kabsat dagiti tattao nga isong mga aramid kadagitoy nga dakkel pastor iti pamatik nga idi nagkararag ni Daniel iti 3 times a day kalpasan nga isong rimor iti linteg inkarkararagan na digitoy nga accuser na ket dinengeg kakabsat digitoy ni Apo Dios ket ni Apo Dios kakabsat kitaen nyo titungpal na di title na ti eleksyon tayo manipod ti rukib ti leon aging gana iti rukib iti anghel bendisyon to garo kakabsat iti awaten tayo into nulaeng agmatalag tayo kakabsat, iti bilin ni Apo Dios. Una ito nakabsat, no itilintag iti tao, kat may sungani itilintag ti Diyos, na imimbag nga sumurot tayo tilintag iti Diyos. Amen. Kaya may sabi kabsat, dahil kat may samot nga apil, kadagiti kakabsat nga da kadagiti politika. Laglagipon tayo, iti kinatalagad ti pamati ni Daniel. Inpakita na tilawag kadagiti nga to komisona dagiti bababaen na nga dati Dios nga si bibiyag. Rikpantay tayo kabsat nga panagadal tayo babanti panangidalan ni Pastor Nel iti kararag. Kararag tayo. Madaydayaw nga Dios ang aming nasantuan. Nagpintas apo iti inadal mi itatta. Nakita mi apo no kasano iti panangidalan mo iti adipon mo nga ni Daniel. Nakita mi apo no kasano nga pinili isuna. Ngayon kabil mo isuna apo iti maysa nga nangato katukad tapno iti kasta ket makapagserbi apo ken ka. Ket kabayatan apo iti panagserbi na nasarakan apo nga isuna ket mataleg kadagiti amin apo nga banbanag nga agpay apo ket iti pakaydayawan iti nasantuan nga nagan mo. Ngem addamot apo dagiti naadal mi nga addalata dagiti tattao nga mangipababaken kuana. Ngem amami nga nasantuan pakita na apo dahil yung adal mi tatta nga si kamot lang apo iti agaramid iti pamayan nga dagitin to anak mo apo kat may tanok kabayatan o Dios iti panakaitadadarisda iti panagserserbida kenta tila mabalin ang maming adakat sa tilangit ngano ugali mi man apo dagiti magpadpadakas iti padami nga tao balbaliwang man apo iti panagbiag mi tapno ti kasta maming nasantuan ket aramidan mi met dagiti pagrebengan mi ngagpay apo ti pakadayawan iti nasantuan nga nagan. Do addamot apo kada kami dagiti ugali iti adipon mo nga ni Daniel. Itultuloy mo apo iti panang bendisyon mo iti tunggal maysa kada kami. Tapno may parangarang apo iti pamati mi kadagiti tattao Dios iti aglawlaw mi. Ket tinagan mo apo iti may daydayaw nga saan apo nga kami. Ngarod amami nga nasantuan bendisyon manen apo dayto nga programa. Bendisyon apo dagiti kakabsat ken gagayem
Ngay suapo nga nakipag-adal kada kami, may panggap apo dahito adal mi nga manipod iti rukib iti leon, naging ga iti rukib iti anghel, nga dahito ikot nakabendisyonan nga rod, iti tunggal maysa kada kami. Dahito apo ti dawat, may tinagan niya po may nga Jesus. Amen. Agyaman kami at nagabsat iti kaddayo, sapay kadita, daytoy nga adal tayo, nang ted kada tayo tinananay, nga panagmatalak iti pamati. Diyos, nagnginamin kada kayo. Pastor, thank you. Thank you, sir.